Seorang wanita di Brazil yang tewas rambutnya terlilit oleh mesin perahu ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan gua Bang Opet. Hari ini gua bakal bahas tentang seorang wanita di Brazil yang tewas rambutnya terlilit oleh mesin perahu ya guys. Belum tahu kronologi kejadiannya, tapi kejadian tersebut terjadi di sungai San Francisco ya guys. Dalam video tersebut mengingatkan kita untuk lebih berhati-hati dalam bekerja ya guys. Untuk kalian yang ingin lihat link videonya, kalian bisa cek link di bawah ini.